Miei collaborantoj kaj mi estis en nia plej ŝatata trinkejo hieraŭnokte. Ĝi ne estas tre eleganta loko, sed vi scias, malmultekosta biero kaj sufiĉe proksima al domo por ke mi ne bezonu veturi. La nokto iris normale. Ni kvar amasiĝis en malgranda tablo angule, parolante pri vendejoj kaj sakrante al nia ĉefo. Ĉar estis meze de la semajno, ne estis multe da homoj ĉirkaŭe, eble ok aŭ naŭ ĉie. Speco de homoj kiu oni atendus vidi en trinkejo lunde. Ĉiaokaze, de kiam mi sidas, mi havas bonan vidon de la televidilo malantaŭ la trinktablo. Jesiko, la kelnerino, pigre pretersaltas novaĵ-kanalon. Estas mallonga ekplovo de oranĝo kaj ruĝo sur la ekrano, kion mi komprenis kiel incendio okazanta ie, kiu poste malaperas, kiam Jesiko pretersaltas al la sekva kanalo. Io sur la bildo ŝajnas strange konata. Hej, Jesiko, mi vokas. Ĉu vi povas reiri? La novaĵoj reaperas kaj subite mi rekonas la konstruaĵon sur la ekrano. Estas mia apartamento, kaj ĝi brulas. Fek, mi diras, sufiĉe laŭte por ke kelkaj homoj sekvu mian rigardon al la televidilo. Tiu estas mia apartamento. La homamaso ĉe la trinkejo iom kvietiĝas, ĉiuj rigardantaj al la ekrano nun. La ekrano montras ampleksan vidaĵon ekster mia konstruaĵo. La kamerao devas esti instalita ĉe la norda fino de la dombloko, ĉar mi rekonas multajn vendejojn, lavejon, oportunbutikon kaj tiel plu. La supra maldekstra angulo de la loĝejaro estas en fajro. Tio ne estas granda incendio, neniel, sed ŝajnas ke kelkaj partoj inter la supraj kvar etaĝoj jam estis englutitaj de flamoj. Mia Dio, ulo, diras unu el miaj kunlaborantoj. Ĉi tio estas feko. Malkomforta murmuro de interkonsento estiĝas en la tablo. Mi volas diri, mi ne kulpigas ilin. Ankaŭ mi ne scius kion diri en tia situacio. Do, jes, mi konsentas, iom malerte. Feliĉe, mia loĝejo estas nur meze kaj lokiĝas ĉe la okcidenta flanko de la apartamento. Mi krucas la fingrojn esperante ke miaj aĵoj estos en ordo. La kamerao iras al ĵurnalisto sur la loko. Li estas iom malproksime, rigardante la vendejojn fone. Mi povas diri ke li estas trans la strato, ĉe la nordokcidenta angulo de la konstruaĵo. La fajrestingistoj alvenos surloken iam ajn, li diras. Espereble ili povos forigi tiun terura incendion antaŭ ol ĝi plu disvastiĝos. Kiel mi diris antaŭe, estas bonŝance ke oni povis evakui la lokon antaŭ la aferoj tro malboniĝis. Kiu scias kiaj tragikaj aferoj povos okazi? Nu, li vere provas fari ion. Miaj aliaj kunlaborantoj ŝercas. Mi iomete ridas. Ĉio konsiderata ne ŝajnis tiel malbona. Sed tiam, kelkajn momentojn poste... Atendu, diras la ĵurnalisto en la televidilo. Ni ricevas kelkajn ĝisdatigojn. Ŝajnas... Atendu momenton. Atendu, ni ĝustigas la kameraon. La kamerao ekŝanĝiĝas. La ekrano iranta al areo de la konstruaĵo dumvoje al la okcidenta flanko. Ĉiuj lampoj en la konstruaĵo estas malŝaltitaj, krom unu. Mi sentas strangan treman senton, kiam mi komencas kalkuli la fenestrojn de malsupre supren, kvin malsupren, du supren. Tio estas mia loĝejo. Mi ĵuras ke mi malŝatis tiun lampon, kaj tiam mi vidis. Estas homo staranta ĉe la fenestro. La kamerao estas tro malproksima por ke mi povu distingi ajnajn trajtojn, sed tio sendube aspektas kiel viro, kaj sendube estas en mia loĝejo. Mi spektas ŝtoniĝinta dum la kamerao zomas, la ĵurnalisto parolaĉanta pri la forgesita loĝanto en la fajro kaj bla bla. Dum la bildo proksimiĝas,
mi ekdistingas pli da detaloj. La homo dancas aŭ io tia. Mi vere ne scias kiel priskribi lin, sed li multe moviĝas, kaj ĉio kiun li faras havas tiun bizaran ritman kvaliton. Li komencas svingi la brakojn en aero, antaŭen malantaŭen, antaŭen malantaŭen, kaj poste li svingas supren kaj malsupren ĉe siaj flankoj. Subite li batas la pugnojn sur la vitron, kaj tuj poste li svingas la brakojn super la kapo denove, antaŭen kaj malantaŭe. Ĉio kiun li faras estas en la preciza sama ritmo. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Li komencas salti supren kaj malsupren, svingante la brakojn super la kapo. Kvazaŭ li provis preni ies atenton de malproksime. Sed ĉio estas en la sama ritmo. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Kio fek estas tio? Mi diras. Mia voĉo raŭka flustro. Kaj poste la kamerao iom zomas, kaj finfine mi povas distingi la trajtojn de la homo. Li aspektas ĝuste kiel mi, portas ĝuste la samajn vestaĵojn kiu mi nun uzas, la vestaĵojn kiujn mi prenis antaŭ ol eliri el la apartamento pli frue. Lia vizaĝo aspektas preskaŭ precize kiel la mia, krom la okuloj. Liaj okuloj estas tro grandaj por normala homo. Li ankaŭ havas tiun preskaŭ komikan, teruritan aspekton sur sia vizaĝo. Mi eĉ ne scias kiel priskribi tion. Imagu iun kiu ŝajnigas esti timigita, nur ludeme. Preskaŭ estus amuze se la cirkonstancoj estus aliaj. Sed, anstataŭe, estis treege strange. Neniu ĉe la trinkejo parolas nun, ĉiuj fiksrigardas la televidilon. La homo ankoraŭ balanciĝas kaj svingas, batante la manoj sur la vitron aŭ saltante ronde. Mi preskaŭ ne aŭdas la ĵurnaliston mencii, ke la fajrestingistoj kuris en la konstruaĵon kaj nun iras al mia etaĝo. Mia Dio, mi pensas, ne vere komprenante kio okazas. Bonvolu ne eniri tien. Mi rigardas senmove al la ekrano. De tiu angulo, oni apenaŭ povas vidi la supron de mia frontpordon tra la fenestro. Ne malproksime malantaŭ kie tiu estaĵo estas. Nun li tenas la vizaĝon per siaj manoj kaj svingas la kapon de flanko al flanko, kvazaŭ li diras ne. Subite, la pordo malantaŭ li malfermiĝas. Kiam supozeble la fajrestingistoj eniras mian loĝejon, la estaĵo ĉesas moviĝi. Dum sekundo, mi vidas liajn trajtojn ŝanĝiĝi. La komika terurira aspekto malaperis, anstataŭitaj de grandegaj kaj pintaj dentoj. Tiam la lampo malŝaltiĝas. Ni ĉiuj sidis tie, rigardante la ekrano dum la kamerao malproksimiĝas malrapide de la fenestro, nun malumigita. Neniu diras ion ajn dum ni ĉiuj pagas niajn fakturojn kaj foriras. Mi iris rekte al la domo de mia fratino ĉe la alia flanko de la urbo kaj petis resti kun ŝi. Mi diris al ŝi ke estis incendio en mia apartamento kaj en ĉio. Kiam mi provis trovi la bildojn ĉe la enireta novaĵon tiunokte, ŝajnis ke ili redaktis tiun lastan parton. Mi ne scias ĉu iu scias kio estis tiu afero, sed mi esperas ke ili ne extingis la fajron. Mi esperas ke ili lasis la tutan damnitan lokon elbruli.